Nieś to do domu, nieś to, weź to do domu. Kurwa niosę. O człowieku, kurwa. Przez ramię se przełóż, będzie ci łatwiej, człowieku. Co się kurwa dzieje? Przełóż se przez ramię, człowieku, będzie ci łatwiej. O, proszę, że idziemy. Ale nie marnuj! O, nie marnuję, kurwa. Jemy jakąś pizzę, Michał? Jemy. O człowieku, kurwa, zachwianie grawitacji. O człowieku, kurwa, mam ten. Cały, kurwa. Michał, ile jest 3 dodać 19? Michał? 39, chuj to mnie obchodzi. Tak jak sam przyziemniaki. Patrz, no. Z tym workiem. Ja to biorę na głowę. Biorę na głowę, kurwa. Idziemy do domu. O człowieku. Uwaga, krawężnik. I z góry teraz, uwaga, kamień! Dobra, dajesz? Nie, stój. Teraz chodź. Dajesz, przez ciebie. Kurwa, Cześć. Jest wygodnie ci, Michał? chuj z tym. Nie. Kurwa. O, przejebane masz. Pomóc ci z sypiachem? No idziemy, kurwa. Idziemy, dobrze. Idziemy. Nie, poczekaj, teraz... Jak się bawi, tak się bawi? Polska! Polska. No i podkładeczką. Nie, nie będziemy. No dajesz! Podkładeczką, Michał. Zaraz, kurwa. Oj. Ale się ten piach. O nie, idzie pierdolamy. Idealnie. Tu jest posterunek policji. Pierdolamy psiarnia, wydupka. Nie powiedział za tej psiarni, Michał, kurwa, to jest posterunek tutaj. On się w krzaki wiebie dla niepoznaki. Dobra, no.